Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama na yan naging pembagusan taniman to na giyas o sumpat o kabnar o mga loks ama kumawata yan. Sumpat na ya o di itano di mapamagusay. Sama na yan naging sumpat ang takuan pugusin tano na sumyaw na biyagusin tano naging kutua kapi-piai kabnar mga wata kabnar uloks ko mga wata yan siing ko kasi siran sa dunia nandun na pa ni kabnar o mga loks si ko kadairan sa dunia. Sama na yung nag-iipusin tanong. Mga oripun wallah, siya bisir kan o mga pagarini o mga ulama, siya giyang Jam'iyat al-Waqf al-Islami. Ko giyang kaya uman gawi. Alungan na isnin, salasa, arba, agu Jumat. Sama na yung masangan na meron na gila dataraya alungan na arba. Yung kutua pagariakan na si Dr. Abdullah. Sama na yung nagmang umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na miyaloy tanuag yung kutua pagampanganay akab na rin mga lukus si iko kawapatiran. Naging kutua kapanaguntaman wata si iko kapaparatian yang ku Allah kasi simba niya nun. Inuto nakagigiyong kutua simba niyan na makakakukuon din, makaasiron, anakipat dagun o loksyan. Inuto nakagiya sugal bukwata na kibalas ko loks. Inuto nakagiya ino kaya inumiyat tagu sa dunia swata kapuna nun. Uway, kaya katir wallahu wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ayabu rakko o manusia belasanun naging kutam yang galbakyan na sama nuto naswata na pedisa min sa'i abih wa min kasbihi naswata na pedanan sa galbak o ama na sugalbak wata na emanan niyan napki sampai ko loks kainom yang galbak yan naging kutwa simba kagi ayam manan yan na inomya din sa dunia kapun ayab na siapa panun wallah na siya maayan. Di din maadin sa dunia, udah niyan di atagi ang kutawata yan. Dan niyan ugupi, sagi ang kutuwa, di niyan di kapaganad. Isaw na kaya adin niyan sa dunia. Letar mabuina. Sobrang suina, kaya suina na kaya mana niyan na inawidan niya kung miya sulda siya ulan ana walo ulan ana pito ulan na sama nuto na inimbuot yan naging kota wata yan na miyukiton sa karumasayan nasala ko man ko orian udurago na magpakasusunian matanto na miya rasay suina na giutoy sulangon na galabog wata simba niyan galbakyan mga galbaka ka-islami na pembalasan wallah subhanahu wa ta'ala suaya manan yan na inayan antakas mamayan pada ayam manan yan na kawaparatia wata kumbel aloksian ko orian o kawapatian naging utua kipamangnin o wata ko mbel aloksian agu kipamangnin niyang kiran sama apansiran wallah. Bitiru Allah subhanahu wa ta'ala wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Tiru angka ini pamangda wallah ayamana niyan nakapangmangni o wata aparaku inayan anta kaparaku amayan. Kadinangku tiru angka kadinangku na ikalimun kasirana dua. Dataro kiam biatare rakan ko ayam manan yan na kaito akan
Nagiya na si matatad mo padalum sa surat Al-Isra. Aya qatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na idza mata al-insanu inqata'a anhu amaluhu illa min thalathatin illa min sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladun salih yad'u lahu. Igir amiyata yatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa manusia na miya putol din sulango na galbakian romuar sagiyan ka ya telo. Anto naging ka telo ada maputula. Nagiya paganeron na susidika. Ajaria ayap tu na jaria naging kotua dataraw ig na yaman ani na den unda sutu. Isaw na eba na aging lang na jaria daging utagal bok ada kakak keputulian dataro pamaka yaman ani na mangungasamas gitu na ada kakak putuluto so madrasah nada kakak keputulian kaya may naman inirisib subalasian sa isagiyang kutu atau amisidega na yaman ani na manirisipon si iku balaloksian. Sa naman ito na ikadua, dada ikadua na aw ilmin yan yuntafa'u bihi. Isaw na ilmu adikang gunaan. Natunaw na ilmu adikang gunaan. Nagyang kutua ay mana niyan na dataru pangbalan na kitab. Nagyang kutua kitab pimbalan na ay mana niyan adikang gunaan. Datar lagi yang kaya absunta no pa maka ini kasi taya. Miasib sa FP na sama nuto na mulasan ng Allah saya mana na umadata sa dunia na mulasan ng Allah suaya may naging kutua pakan pona ana makanagun maka pona makaswaon naging ito na ilm adikang gunaan na kisampay din ko tao amiatay na ikatlo ayam mana niyan na giyang kutab kisampay ubalas yan si ikumiatay dapi penda sa dunia na yang kutua adna watayan dinian watayan asalih dinian di ipamangni ibaratu mimbuata sa alim na yaman yan na di mamangni ku Allah aging kut alim apantaku inayan isaun na murid nyamiya kaswa naging kutam yaswa yan na yaman yan na datarutua isaw na berasimba naging kutua berasimba na di maada aging kutua di yan di kipamangnin si ikin na yan abusyam ayan la ilaha illallah fitir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ar-rajula la turfa'u darajatuhu fil jannah mata na sumama napkipuru supangkatan yan si isa surga. Fayaqulu anna haza sama nonton nakagiyong utak ini puro pangkatan yan sa surga natiyan anday ni makapupun. Fayaqal na tiroon sa giyang kutuatawa si sa surga abistighfari waladika lak ayam manan yan nagyuto so kipamangnin raka wataaka raka saya manan yan na benar amiatay ka na isika man sa surga na kaya manan sa pangkatan ka na mi pengisa ka na misa maputuko ay may na wataaka minibagak ka adikan yan di pamangni sa maap isaw na may kasutaw na makanan naraka na miyada sa surga miyada sa naraka nasagiyang kota kaya di sa naraka na miya ka surga na ipeng isigiyang koto ang mga tao miya ka inuay maka puro pangkatan na kaya miya kasulda ko sa surga na yaman yan na dataro tumambu ayaman yan nagiyang koto gelebek ko wata amini bagakyan na inumapi agyang kaya anawata yan asaleh ay kailangan na sumawata yun asaleh ayaman asaleh naging kota barasimba o ay din yan kalipatan sutuhan yan adi makagelebek sa mapia di maapod sa giyang kaya mga rata ilalaga ayaman ay napakabinas ako kapingad o ay di maapod sa giyang kaya mga tao ayaman ay nakapribugar din yan di binasaan so ingadian na o punggar o di maapod na mimbali ka ay manan yan na wata ka ay manan yan na pakaumpi ako ingad pakaumpi ako katatagunon na misama paro nagiyong kuto at tao
na si inayan, si amayan, na demi miada sa dunia, na dapi andun mataw, isa naraka, antaka sa surga, no sa surga, na kumanan sa pangkatan yan. No pa makasi mataw sa naraka, aging kuta loksyan, na kapakai amada sa aging kutua naraka, na ay na makasul sa saging kuta surga. Ngayon to, nakagigiyong kutua adika pamangni uwata, si kumbala loksyan, na kadnang ko na mapingkasiran. Na tarima ano to Allah, na yamanan yan, na mana naros si kinayan anta kasiyam ayan ino mapia aging kaya kambu wata sa wata saleh ngayon to na di pakanggir kaaguna ataw ayam niyan na mimbo wata sa mapia at wata ayam niyan na saleh sa manuto tigiran ahiyat tijaratu arrabiha pamana dengan kapakalaba. Ngayon to, nagyong ko to dua waladi lahu ba'la mautihi. Giyong ko to di kinduan wata si ko ay maana orian o kapati ayan inayan na din yan indua. Oy. Sa panginta ko Allah abad maapi wallah sa mga lokstano, sa inatano, sa amatano. Si ko ay maana yan namyang ang gulolera na mga dusa kada manataw di mga punglola sa dusa na maapansiran nun wallah na upama kamakanan na nakasiran, napakasulda nga siran kami sa surga. Na umakasurga siran, na umaningga sa pangkatan diran sa surga, kaan ayamanan yan na kiambali ang kamiran ang mga watairan. Naway, limuntan Wallahu subhanahu wa ta'ala. Pwede po na ayamanan yan na di ka pasinuti kumbala lukos ko orian o kawapatiran. Nagyong kutua, kapipiain ka, ko ginawai o inaka agusto amaka. Kapipiain ka o ayamanan niyan na mga tunganay niyan. Uway, pakikuyang buta kakiran na. Basta tunganay na tunganay nga pa ngati wata kaniyan na. Balema ay nagyang uta, kikuyang buta na ka kung mga tunganay nga. Balaboro nagyang uta, diing ginawai inaka, diing ginawai amaka. Na saya na kumapia may kayamanan niyan na saka na pipiapian kasiran. Nakataya su katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abarru albir an yasila rajulu wadda abihi ayamana yan na pinakamapya abarru albirri agyan sa manuto na ayamana yan na pinakamapya ayamana yan na kapapasinuti pinakamapya ko kapasinuti ko inaagu ama na so ayamanan niyan na kikuyang pataan o mama ko ayamanan niyan na mga ginawai amayan anta ka ginawai inayan na sama to na makikuyang takakiran ko orian o kapati inaka gusto ama ka nagiti pinakamapya ko ayamanan niyan na kapipiyai kumbala lukas ka inisuguanan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa manuto na miyatang kadagiyay na katir Rasulullah na yamanan yan na maparateya. Nakataypan so katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang kanurum ke sa gugudi ang mga pagariyami. Ayamanan yan na mga luksyan na anay na mayan. Na yamanan yan na miyada silan sa dunia. Na kanyisa ka na yaman na sikapandagang sa dunia. Na pangilobo ang kay antay mga ginawin niyan. Anta uno ni tanto niyan nakukuha ni na ginawin ka para ayamanan niyan na di kakiran di makikuyang buta kaangkaan kakabalasi sumbalaloks. Nagyang po ta paman nakakabalasing ka kumbalaloks ka nakanabahaw ni balasi wallah. Balas ang kawan wallahu subhanahu wa ta'ala. Kanaba kami alugi kamataan na dirkan mada dirkan mahupas ang imbalasar ka wallah. Aya katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay kadu ini hadis aman ahabba an yasila abahu fi qabrihi falyasil ikhwan abihi ba'da satau akabaya yan amaki kuyam taki ama yan ko orian o kini kuburnun na pakikuyam ta ko mga ginawai i ama yan ko orian yan ayamanan yan na umani sartano na ad na mga ginawai amatano. Ad na ginawai mga inatano. Na upama kaso mga amatano na mga inatano na may amatay siran na ayaw mga yan na di nga putula
agi ang kuto ading kiran di kiran di pake kuyum betaan inangka anta kasi amaka na pake kuyum ta kiran ngayon to na para emanan yan na datarbu uba aya pia para pamana pipi anak-anak sumber adak ska ngayon to nakagia gitu na ginawa amaka anta kasi inaka na kataya so Umar radhiyallahu anhu ayadribu lana arwa'il amthilatu fi zalik na migay sa ibarat migay sa mga ibarat dataro pamana yang tutul so Umar si Ibn Umar na so wataw Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma na yamana niyan na miya panutul akata so isa tutulanun kapara ayamana niyan na pakakwatanu sa mga nanao giina si isa Islam na pinggulo la pon umanga tawa ayamana niyan na miya matay sa mga loksiran na pinggulo la niya Iran agian ga iya pingguna na orakatan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kapipi ko mga ginawai mga ginawai di bulayo ka o ay mga loksiran nakateso Ibn Umar nakateso tutulian akana Ibn Umar radhiyallahu anhuma idza kharaja ila Makkah kana lahu himar yatarawwahu alayhi idza malla rukub ar-rahila wa imamatun yashuddu biha ra'suhu mana ini nasu wuniidna inati man inasu Ibn Umar radhiyallahu anhu na igira atiyan aluminium sa sumiyong sa Makkah na adna himarian ay na sutiran na pagdaan yan ira mo tu abiyu kula magda kuaya mana yan na untan yan agu adem pon alelitian pamana para bu mi kokoli bedian si isa ulunian na samanutun na fabaina huwa yawman ala dhalika alhimar na gunya tigi manay ko sakanian na si kogawi na si mada sagyang kuto himar iz marra bihi a'rabiyun na siyagada na tiyan agyang kuto a'rabi ayapte una arabi na mga to sa kapuruan فقال ألست ابن فلان بن فلان قال بلى mana niyan nakagimay tu yakin Ibn Umar na baskati so watai fulan watai fulan na tiyan na uhay na samanuto na sukyato ko niya nun na miyatangod sa Ginoo niya nagyuto so pulubaan niyan na inibagay niyan di pangilabaan isaw na ginawa iyama yan na fa'atahu himar na inibigay niya nun so himar apundek niya na pundek na pugda niya nigira mo tuwa diukon magda sa giyong kutuwa unta na waqala irkab na piti na pagda ka sa giyong kay himar na inibigay niya ng ponso al imama shdud biha ra'sak na inibigay niya nun so lelit yan, aparabu emanan yan na mi ikokulib diyan sa ulo niyan. Na inisyo, pitero agyang kotwa mga impadayan, mga ginawa iniyan, ko kaplalakaw niyan, ay miyatir iran na ghafarallahu lak na mapanggaw wallah. أعطيت هذا الأعرابي حمارا كنت تروح عليه وعمامة kunta tashud biha ra'sak ayamo anani inibigay nga tigin sa giyang ganan Arab taw sa kapuruan ayamo ananian na giyang kan na pagda naka pundikin ka o ay giyang kan na lilit ka sorban na lilit ka ayamo ananian na ikukulib diga sa ulungga na Peter yak ini Ibn Umar inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata natigian na miyanagak natigian susugu wallah Peter yan niyan diteron inna min abarril birri silatur rajuli ahla waddi abih ayamanan yan na pinaka mapya apaman na kapaparatia kapapasyunot o tao o ayamanan niyan na mga luksiyan nagyong ko to akapakikuyam bata umama si ko
ay amanan yan na mga tunganay o ginawa ama yan na away na sa manuto baada ani wala na orya na tigyen o kapatay niyan na sa manuto no innabahu kana sadikan li Umar nagyang ko to tigyen Arabi atau sa kapuruan na ginawa iya tiyan ni Umar radhiyallahu anhu ama gid susu ama iya kiniya Abdullah sa manuto nagiti sabab ayaman yan na kaya pia ibni Umar si isa giyong kuto Arabi kadinyan katawan na kaya to ko niya na ginawa ibis o ayaman ginawa ibis watabus o ginawa ama yan nagyuto ayamanan yan na kaya pia yan na pamamagay niyan sa pamamagayan aparabu diniyan nun minisuaso at yanon ngayon to na para misampay niyan agyong kutua ka pamana pad sa kapipia ikumbala lokos sabab sa giyang kaya sabutan niyan sa giyang kaya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa manuto na pedepan para yamanan yan an keto kayo pitinggisaan na pedepan sa kawaparati angka kapapasino tingka ko loksa ka ko oryano kawapatian na atasaddo ko biha na si kasidikang ka min ilmin na datarbo ilmu ay mga na bisidika ka sa ilmu anto na yung tinisidika ka sa ilmu na ibarat tagi ang kutua parent ka sa Quran parent ka sa pamana mga say ang ilm na imanan yan na sa manuto na ilma kuan kiyang gunaan na isaw na aubina amasid isaw na miyambalay ka sa masjid isaw na haprober isaw na kumyalo ka sa pakay isaw na sabil na أو مصحف يسونا قرآن أو من الصدقات الجارية ليصل الأجر منها إلى والدنا mga sidga jariyah na emanan yan na para misampay aging kota balas asiku emanan yan na ama yan isaw na inayan na kataya su isa hadis miya panutul o Aisha radiyallahu anha anna rajulan qala inna ummi افتلتت نفسها أي صلبت أي ماتت فجأة ولم توصي وأظنها لو تكلمت تصدقت فهل لها أجر إن تصدقت عنها ولي أجر قال صلى الله عليه وسلم نعم فتصدق بي عنها أيما أن نجين كيكتر عائشة رضي الله عنها مات أنا سكت أمه أيما أن نبتر ين أتشتي ينسي أمي إنا na emanan yan na iftulitat nafsa emana miyatay o yuti maana agyan ka iftulitat sa manuto na wa'adhunuha law takallamat na upama aya kataw ko na tiyaman ay na upama kami akatiru na pamana tasaddaqat sidka na fahallaha ajrun in tasaddaqtu anha na inwati yiman ay adina balas o upama kaya manan yan na sidika ko sa isidika ko na kebalasan ako ron na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigiyan away na sidika ka na sama nuto na balasan nun wallahu subhanahu wa ta'ala si isagiyang kutuwa ay mananiyan na pinggel bakyan وعن ابن عباس رضي الله عنه أن سعد بن عبادة توفيت أمه وهي غائب عنها si Sa'ad abni Ubadah na miyatay si inayan na maabsin na Peter na hay Rasulullah inna ummi tufiyat ay mo na siya tigin si ina na miyatay wa ana ghaibun anha nasak na tigyan na di akan kaumasan sa kapatian fa hal yanfa'uha in tasaddaqat bihi anha ay mo na nagpakanggero na guna ay mo na niya sidga ko saya mo na para kalian natiu Rasulullah na'am uhay qala fa inni ushhiduka anna haitil mikhraf na sadaqatan alayha na pagisaksiyan na karakating manai ay Rasulullah agiyan ka iya pangalaban ang ngaran sa mikhrab agiyan ka iya mikhrab na adina pagi pamulan na ibubutun ng ngaran yan ay na sama nuto na punga ini na agiyan ka iya pamulan na sidika ko saya may na para kay ina para kong ina yan sama nuto na miyatang
ayamana niyan na igira na inaaka na maaka amindu di sa rahmat wallah na ayamana niyan na para mi sampai kiran subalas mi rampai kiran subalas sa yang kutua kaya sidikanga na ayamana ini na sidikaka ka para mi rampai ron ni kadua na malak balas kaun aya kalak balas kaun na isen no ba ayamana niyan na mi pepasi unutaka ko ina aka amin duduk sa rahmatu Allah. Sama nuto na tutulan pun ama kapopoong ki ama yakini Hurairah radhiyallahu anhu. Anna rajulan qala lin nabi inna abi mat wa taraka malan wa lam yusi fahal yukaffiru anha an atasaddaq anhu qala sallallahu alaihi wasallam na'am tigina uai. Siya tigien biya panutuli Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Amata na tingin na sa katawama apitir na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asya tingin si ama mata na tingin na si ama na miya tayo tingin na na miya kabagak sa tamog na da makatena na tingin man ay ino tingin man ay pamana o tisa sidika ko pamana ba mana niyan na balasan ng Allah dati o mana niyan na Rasulullah SAW wahai balasan ng Allah na kada pun lagi ang kutua syai ay mana niyan na wana mga dusan yan sa manuto na yengai pamana na kasidika ko para ko ina para ko ama na para busa ay mana niyan na persa birrul walidain na ay mampian at sidika sutaw sa yengai kaya sabutatan sa yengai mga katiru o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kalo-kalo na mapadga ko mga tao papasinot kumbal aluksiyan. Na sakata naman na beluin tano ginawa tano so kapipi tano kuloks tano na misul tano sa surga. Na ayamana niyan na balasan tanong ng Allah na penalamatan tanong sa Allah, penalamatan tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kini sampai tanong sa kaya radio station. Ako penalamatan tanong pun so kirik sa kaya radio station ada salah kawarmorski gobernur bumbit alun taw yung tawata yan pangasiran nagu yung gaya siran na bata-bata balasan siran wa Allah panginta ko Allah subhanahu wa ta'ala basiran kisur sudah tuir kada tuiran ako matatap siran sa ibu kiran wallah subhanahu wa ta'ala suaya mo na niyan na masingan ini niran sab sila mo na lamatan na miskano mga pagaryam yung makinag ka paraan kanog pakakwasa balas na anib ketugawi anto noon mga ndauan waga matano nga Islam ka antano di mingulalan ama balitano atitu muslim amana guntaman sa andaman ikimiyan kingulalan o kau bali na muslim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.